Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Pri, tumben lo kemari. Lu mau ngopi? Maaf, Sapri kesini bukan ingin minum kopi, akan tetapi ingin menanyakan kontrakan. Kata Bos Udin, Bapak Haji Sodik mempunyai kontrakan. Iya. Lo tahu aja gue punya kontrakan, tapi ada isinya. Elo. Iya, ojek, selamat dari ojek. Apa yang terjadi, saudara-saudara? Pertarungan di tengah-tengah. Oh, Pur kembali menyerang. Apa Ojak bertahan? Ojak masih bertahan. Ayo, Pur. Oh, kembali sana. Saudara-saudara, akhirnya pertandingan selesai. Dan pemenangnya adalah Rojak Samson Pengkolan. Assalamualaikum. Naim. Waalaikumsalam. Ngapa lu, Rod? Im, kontrakan lu masih ada yang kosong? Masih. Emang ngapa? Ponakan gua mencari kontrakan. Pakai kontrakan gua aja dah, ya. Gua lihat dulu kontrakan lu bagus kagak? Ya elah, Rod. Jangan merek dulu. Lo lihat aja dah dulu, ya. Ya elah. Lu ngapa ngikutin gua? Katanya suruh lihat kontrakan. Ya elah, Rod, gua masuk ke dalam mau ambil kunci kontrakan. Apa lu ikutin? Pur, kamu masih sakit? Masih. Cemen lo, Pur. Gitu aja sampai sakit. Hah? Samson mau kemana? Samson mau jemput Budi. Belgedes lu, Jak. Kamu kemana? Gue mau rongsen, gue takutan gue putus gara-gara ojek. Bos, tadi ada orang bertanya kepada Sapri. Tanya apa? Apa Sapri mengetahui kontrakan kosong di daerah sini? Terus lo jawab apa? Sapri jawab, Sapri tanya dulu ya kepada Bos Udin. Lo tanya sama Babe Naim, dia punya kontrakan. Bener juga, Bos. Oh iya, bukannya Mbak Rata juga mengontrak di tempatnya Babe Naim kan, Bos? Lo tanya sama Haji Sodik, jangan tanya sama Babe Naim. Kenapa, Bos? Jangan tanya-tanya. Jangan tanya sama Babe Naim, sama Haji Sodik. Apa jangan tanya sama Mbak Ratna? Gua bilang jangan tanya-tanya. Ampun, Bos. Nah, ini Rod, kontrakan gua. Tadinya mau dipakai Shopee, kagak jadi. Kagak ada kamarnya, kekecilan katanya. Ya, kalau kagak ada kamarnya, ponakan gua juga kagak bakalan mau. Jadi lu kagak mau lihat dalamnya? Ya lihat dah. Dulu. Ya kecil, Im. Ya elah, Rod, pan juga gue udah bilang tadi, kecil. Abang tukang ojek? Iya. Bisa anterin ke depan? Bisa dong. Ada. Mbak ambilin ini. Sama-sama. Bang Ojak mau ngopi dulu? Kagak, Mbak Ratna, saya mau makan siang aja. Maaf, kalau makan siang saya belum bisa nawarin, soalnya belum masak. Kagak, nggak apa-apa. Saya makan siang tempat lain aja. Makasih ya. Sama. Udah rongsennya, gimana hasilnya? Belum, Tis. Gue cuma beli kue pedes doang. Tempelin, Tis. Masya Allah, Pur. Ketek kamu bau. Bau mbaknya yang tadi nempel. Udah tempelin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Pri, tumben lo kemari. Lu mau ngopi? Maaf, Sapri kesini bukan ingin minum kopi, akan tetapi ingin menanyakan kontrakan. Kata Bos Udin, Bapak Haji Sodik mempunyai kontrakan. Iya. Lo tahu aja gue punya kontrakan, tapi ada isinya. Elo, Bang Sapri. Kalau begitu mah, tanya aja tuh sama Babeh Naim. Pri, jangan. Kontrakan si Naim kecil-kecil. Bro, toprak satu. Pedas, Bang Ojak. Pedas. Siap. Di sini siapa yang berani lawan Panco sama gua? Lu kagak salah ngomong, Jak, depan gua. Dad, barusan gua habis bikin keok Tisna sama Pur. Lu jangan samain gua sama Tisna sama Pur. Iya, Bang Ojak, saya juga berani. Ayo, tapi Panconya gimana ya? Bentar ya. Bapak Odi. Ulu, kenapa tuh diam di belakang? Sapri lupa. Maaf, mas sengaja, Pi. Assalamualaikum. Abe. Waalaikumsalam. Pak Odi. Mbak Surti, babenya ada nggak? Babe pergi sama Pak Murad. Ulu pergi kemana ya? Kok nggak ngajak-ngajak saya, Mbak Surti? Lihat kontrakan sebentar, Pak Odi. Pak Odi tunggu aja dulu. Iya, Mbak Surti. Sambil menunggu Babe, gimana kalau Pak Odi pesan gado-gado aja? Iya tuh. Tidak. Kenapa tidak? Tidak aja. Ayo ah. Nih. Ayo, Jak. Panco. Nah dulu, gua makan dulu biar tenaga gua tambah kuat. Lo makan dah yang banyak, kagak ngaruh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apaan ini rame-rame di mari? Olo ini Beh, saya nganter Bang Sapri. Sapri hendak mencari kontrakan, Babe. Siapa yang nanya kontrak?